Ацы аз Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 47 бирӕфатерон хӕдзары. Уыдонӕй дыууын цыппар Мӕздӕджы районы, 18 Дзӕуджыхъӕуы, фӕйнӕ иу хӕдзары Беслӕны ӕмӕ Октябрьскӕйы. 10 бӕстыхайы цалцӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, 13 объекты та куыстытӕ цӕуынц ныртӕккӕ. Ивынц хӕдзӕртты сӕртӕ, стӕй инженерон системӕтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2015 азӕй регионы сног кодтой 235 бирӕфатерон хӕдзары, раивтой 87 лифты. Рӕзы бындурон цалцӕджы фондмӕ фиддонты нымӕц дӕр. За последний, если взять 20, 21, 22 год, есть положительная динамика. Условно за 4 месяца 2021 года и 4 месяца 2022 года на 5% у нас увеличился сбор, и он сейчас составляет 55% с начала года. Но для этого все-таки была произведена очень серьезная претензионная работа. И люди, которые оплачивают добровольно, таких очень мало на сегодняшний день.